Merḥba zi-wen akid-neɣ seg ujdid imeddukal-nneɣ amu s Tinzizt. Ad neqqim daymen akid Tinzizt, wakid d acennay yellan akid-neɣ di lplaṭu aneggar, Bacir, neɣ leḥsab isem-is gi yeqqas hamu di ccna di Tinzizt, Ṭariq Akfadu, bac ad nehder f l'album yesɛa deg useggas n 2016, les albums i d-yexdem tan deg useggasen iɛeddan, u acu yellan d ajdid, ncallah, deg useggasen i d-yeggurren, i d-yeddun, ncallah. Ṭariq, azul fell-ak, merḥba zik. Azul fell-ak a Muḥ, azul merra fell-awen i wid i d-ittwalin, s lferḥ d ameqqran lliɣ dagi yid-wen, tanemmirt i leɛraḍa-nwen. Tanemmirt. Merḥba yes-k yid-neɣ, Ṭariq, deg ussan-agi unebdu tella lxedma akka ifennan. Mliḥ, mliḥ. Tella aṭas, d'ailleurs, taɣect-iw cwiya, xaṭer leɛca déjà nxeddem tameɣra armi d saɛtin ṣṣbeḥ i d-ruḥeɣ nekk sina. Nxeddem-as tameɣra i yiwen, gma-s Musa Kerbac i yessawḍen leɛfu Rebbi, tirḥma Rebbi. Aṭas d'ailleurs i d-yusan, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ncallah nesɛedda tameɣra yelhan. Amliḥ. Mazal ad nebdu ɛla kulli ḥal août, mazal. Tura i yebda. Mazal lxedma aṭas. Ṭariq, yeɛni tesɛiḍ l'album d ajdid n 2016, bṣaḥ mazal ad neḥka fell-as, ad neḥku f Ṭariq, d mananta n Ṭariq, amek tkecmeḍ di lfenn-agi? Ṭariq, nekk bdiɣ ccna deg useggas n 88. 88, donc j'avais 14 ans, neɣ akken. Deg useggas n 90, xedmeɣ tisfiwt-nni-inu tamezwarut. D'ailleurs, d tizlit i ixedmen aṭas. Ɛamin xedmet, sin iseggasen kan xedmeɣ aḍebsi amezwaru. Takasiṭ tamezwarut, parce qu'à l'époque ulac iḍebsiyen, voilà. Neɣ disque-nni ameqqran n zik. Non. J'ai pas eu la chance ad xedmeɣ winna, oui, parce que c'était terrible, hein. Donc, bdiɣ ccna deg useggas n 88, lliɣ cennuɣ daɣen i terbaɛt Akfadu. Terbaɛt Akfadu, cniɣ yid-sen pendant, yami 2005. Donc, 90 yami 2005, cennuɣ s terbaɛt Akfadu, xedmeɣ la voix, ttɛawaneɣ deg wayen yellan, même deg isefra, même deg la scène, même kullec, yeɛni, xedmeɣ ayen i zemreɣ. U en même temps, xedmeɣ une carrière en solo. Deg useggas n 90, xedmeɣ di liman-ik. Xedmeɣ iman-iw, s yisem n Ṭariq. Voilà. S yisem n Ṭariq berk neɣ Ṭariq Akfadu? Ṭariq Akfadu, bon, Ṭariq neɣ Ṭariq Akfadu. Akfadu seg 2005 neɣ seg 90? Xaṭi, tura nekki, deg l'album, c'est Ṭariq. Mais aṭas i yi-yessnen Ṭariq Akfadu. Ah, laxaṭer tuɣac d Nekki Akfadu, la commune Akfadu. Donc, par rapport à ça aussi, donc, c'est pour ça, donc, xedmeɣ l'album amezwaru deg useggas n 90 s yisem n Ṭariq. Rniɣ-d wayeḍ deg useggas n 92, wayeḍ deg useggas n 94, wayeḍ deg 98, wayeḍ en 2006, wayeḍ deg 2016. Wagi ayɣer seg 2006 lamma 2016 bac txedmeḍ l'album? Exact. Très bonne question. Tceɣleḍ, mačči, très bonne question. Mačči d lweqt. Bon. Tura ad k-d-iniɣ, deg 90, deg useggas n 90, yami d aseggas n 98. Donc, cennuɣ ccɣel style terbaɛt Akfadu. Nekki gar widak i yumnen belli acennay doit impérativement avoir son propre style. Tuɣic tḥewwseḍ f style. Ilaq ad tnadiḍ f leɛmer-ik. U kečči lweqt-agi tuɣic tḥewwseḍ f liman-ik, tḥewwseḍ f iman-iw. Beddeɣ anda lliɣ, ruḥeɣ anda ar dihina, smuquleɣ-d iman-iw si lebɛid. Aywa. Nniɣ-as ilaq ad nadiɣ f yiman-iw, parce que ttḥussuɣ deg-i, il y a une énergie, et ttḥussuɣ amek i cennuɣ, c'est différent akken i d-ssufɣeɣ akken, malgré que cniɣ tizlatin i yelhan, i iɛejben aṭas i lɣaci. Donc, nudaɣ f yiman-iw, deg useggas 2006, ufiɣ-d iman-iw. Ufiɣ-d iman-iw anda xedmeɣ tasfift-nni Ḥemmleɣ-kem, yeɛni tizlit-agi Ḥemmleɣ-kem i ixedmen aṭas, tettwassen mliḥ. Plus xedmeɣ tajmilt i yimeɣrasen n Tefsut Taberkant, xedmeɣ f tmurt, yeɛni aṭas n tezlatin i tura acu style i txedmeḍ? Tura xedmeɣ du style, c'est du, zeɛma, sentimental, moderne, acoustique, ḥaǧa tamaynut, ḥaǧa tamaynut, ttiliɣ ccɣel, tura nwala ma style. Exact. L'album n 2016, Ṭariq Akfadu, nslet l'extrait amezwar bac ad nwala nmeslay fell-as, l'extrait amezwar. Terniḍ mreḥba i mmi, tluleḍ gar ijeǧǧigen, telhiḍ imenzuzer d Terriḍ-d akken i nettmenni, taftilt ma tuḍwi, tafat i d aɣ-d-isken. Udem-im yettfeǧǧiǧ d tiziri, d lmalayka-nni i d akem-izeynen. Tusiḍ-d akken i nettmenni, taftilt ma tuḍwi, tafat i d aɣ-d-isken. Udem-im yettfeǧǧiǧ d tiziri. Amu l'extrait yettxessan Tinzizt, acu bɣiḍ ad iniḍ di Tinzizt-agi? Tizlit-agi, d tizlit i xedmeɣ ɣef yelli, yelli mi nsemma Tamaziɣt. Rebbi ad tt-yeḥfeḍ, ncallah. Ncallah. Donc, ccɣel ababat amek, neɣ un père, amek ara iweṣṣi yelli-s. Donc, aṭas n lewṣayat tefkiḍ-tent. Ad tweṣṣiḍ yelli-k, parce que taqcict, avant tout, c'est la future maman. Donc, d netta, c'est la future école, c'est la première école. Donc, nekk ad tweṣṣiḍ yelli-k, nekk ttweṣṣiɣ-tt f leqraya, ttweṣṣiɣ-tt f nnif, ttweṣṣiɣ-tt f teqbaylit, f tmaziɣt, f tutlayt, ad teṭṭef tutlayt-is, wa tissin tutlayin nniḍen, ttweṣṣiɣ-tt f ayen yellan amek i ilaq ad tili, akken wakka tili une très bonne école ar zdat. Allah, acḥal taɛmert-is? 9 snin. Allah ibarek. Tura tsell, tsell-d, tsell-d, malgré que dagi deg tezlit-agi qqar-as, am d-iniɣ, ɣas ur yi-d-tfehmeḍ, ad sen-tesleḍ azekka, ur ttkalay ɣer tẓewreḍ, tajaddit ur ttxalaf ara. Allah ibarek. Mkul acerkiḍ ma tegreḍ, d nnif-im tẓewreḍ, ttxil-m ur tett ara, anida tebɣuḍ tawḍeḍ, s tmaziɣt ad thedreḍ, rnu-yas di lqima. Tanemmirt, ad ak-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Terni-as l'extrait nniḍen yella yewjed, si l'album. Ddunit ɣas ma neḥmeq, d ddunit kan. Ɣas ma deg-s nɣerreb ncerreq, ttɛeddin wussan. Ɣas tikwal leɛqel yeɛreq, ur t-id-nesban. Yelha win yellan yeḥdeq, d iḥerz imawlan. Bɣiɣ-kem tin ay ḥemmlen, i d ad tḥemmel. Bɣiɣ-kem tin ad yeǧǧen ccbaḥ i wedfel. Bɣiɣ-kem tin ay d-irren ma iɣab leɛqel. Imiren ayen i d-iggran ɣur-i yeshel. Ili yid-i, ma yella ttruɣ sfeḍ imeṭṭi, kkes-iyi leḥzen. Ma yella ɛyiɣ izad fell-as sdakel ifassen. Ma yella ɣliɣ lqedd ad zdiɣ ferḥeɣ yes-m. Asnulfu-d taḍsa, ẓriɣ-kem tennecraḥeḍ lxaṭer yezha. Hamu, ayud, l'album wis sin neɣ Tinzizt tizlit, Ṭariq, twaliɣ belli tinzizin-ih ḥaǧa sentimentale u yesɛa awal yesɛan lqima, yeɛni daymen tesɛiḍ lmisaj, tabrat, tḥebbiḍ akka. Ṣaḥ. Nekk iga. Cci-agi, style-agi bɣiḍ, i tḥewseḍ fell-as? Exact. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tesliḍ bien, tu as bien analysé. Nekki d win i yumnen belli acennay ddwa ilaq ad yesɛu lmeɛna wayen i ixeddem. Acennay nekkni, on influence balak lɣaci. Donc ayen i d-neqqar nekkni, c'est très important ayen i d-neqqar. Il faut pas dire n'importe quoi. U mi ara d-iniɣ awal-agi, taqbaylit i ncennu, ma s yiwen, taqbaylit, ilaq d ayen zeddigen. Donc, awal ilaq ad d-iffeɣ d awal zeddigen. Ucci-agi yelhan aṭas. Tanemmirt. Ad nsel tan l'extrait nniḍen bac ad nesɛedda cwiya les extraits. Cfiɣ mi lliɣ d amecṭuḥ, bu cwiṭ n ṛṛuḥ akka i d-tessawalem. Tennam ccna d teɣratin, s lɣaci ayen din ar ddunit mi d-ssawḍeɣ. Cfiɣ mi lliɣ d amecṭuḥ, bu cwiṭ n ṛṛuḥ akka i d-tessawalem. Tennam ccna d teɣratin, s lɣaci ayen din ar ddunit mi d-ssawḍeɣ. Cfiɣ deg-i tettrajim, ɣas akken ur teẓrim afud ad t-id-skefleɣ. As tura ḥṣut a lwaldin, yesteɛfan d tmedlin, tirga-nwen ad d-ssufɣeɣ. Cfiɣ deg-i tettrajim, ɣas akken ur teẓrim, afud ad t-id-skefleɣ. As tura ḥṣut a lwaldin, yesteɛfan d tmedlin, tirga-nwen ad d-ssufɣeɣ. Amu Ṭariq, acu les projets-nneɣ, ncallah, si ar zdat, acu n lǧuzik? Bon, les projets, on a les projets plein la tête. Après, déjà commencé l'enregistrement un nouvel album. Ncallah. Uqbel, bɣiɣ ad iniɣ parce que Mass Farid Ḥarfi, c'est mon arrangeur d wi xeddmeɣ. Vraiment, c'est quelqu'un, c'est un très grand monsieur, en tant que personne, en tant que musicien, ixeddem s wul-is, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa. L'album amaynut yid-s? Yid-s, depuis 15 ans, i nxeddem lwaḥid. Acḥal tizlatin, l'album ajdid? Bon, ur neẓri ara pour l'instant, mais xaṭer nxeddem ufir, nekni mačči d lɛibad i yettḍan cwiya deg studio, mačči ssmana neɣ. Ncallah, nessaram ay ẓerfawt, ncallah. Ncallah. Ad nsel l'extrait nniḍen belxaf. A yemma ɛzizen, a yemma, amek ara ttuɣ ass-n? Kulci ibeddel di dqiqa, yusa-d lehlak ur nurǧa, yeqqen yimi-m i lhedra, kkawen ifadden. Kulci ibeddel di dqiqa, yusa-d lehlak ur nurǧa, yeqqen yimi-m i lhedra, kkawen ifadden. Mkul wansi d-yessawal, fell-am yuzzel wawal, steqsayen f lehlak-im. Am wayu, tinzist fell yemma-t, Ṭariq, tban-d belli keččini d aḥessas. Mliḥ akk. Aṭas, aṭas. Bzaf, bzaf cṭuḥ akk. Mačči bzaf cṭuḥ, bzaf mliḥ. Parce que nekki, ma neslam-id bien, nekki d lɛebd i icennun ayen bɣiɣ nekki qbel. Le premier admirateur n Ṭariq d Ṭariq. Nekki, j'écoute mes chansons, ismeḥ-iyi. Non, yeqqim aṭas n lweqt. Tanemmirt, voilà. Ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, Ṭariq. Nessaram akken, ncallah, ad nẓer l'album amaynut, ncallah, deg yirni i d-iteddun, ncallah. Wa nemlil tagi, ncallah. Akka. Ncallah. Tanemmirt, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, imdukal n Aqamri, llam s wamwan n waḍar uqaḍi n tedwilt wass-u n Mreḥba, daymen @ntv.dz, win ixsen ad yemsawaḍ, neɣ /mreḥba deg Facebook. Ad nemlaqat di ttiɛadat nniḍen, ruḥet di lehna d laman.